Tšehhide mäss kommunistlikku režiimi vastu. Meil sellest peaaegu ei räägita, nagu polekski midagi. Nõukogude televisioon näitab niisugust pilti. Siin tervitavad tšehhid külalisi Nõukogude liidust. Ja näete, see tädi siin skandeerib družba, družba. Soomlased meist 80 kilomeetrit põhja pool näevad aga niisugust reportaaži. Tšekoslovakia elää viidestä miehityspäiväänsä suurten joukkojen siirtojen merkeissä, erityisesti Slovakiassa. Nyt tulee tuoreita joukkoja. Tänä aamuna Tšekoslovakian laillinen hallitus oikaisi uutistoimisto Tassin levittämät tiedot, että Prahassa mukaan olisi liikkeellä asein kuormattuja siviiliajoneuvoja. Päinvastoin miehittäjien taholta on aiheetta tulitettu siviili-ihmisiä. Järgmisel päeval möllab Helsingis esimene nõukogude vastane meeleavaldus peale sõda.